Khi lai khi Tualpui khuo kha a ni a, khi lai khi. Chuan a hnuai saw saw Khawzawl Road metal kha a nia. A hnuaia he lai sen vung ho hi Agriculture Link Road thlawhlai kawng a nia. Saw ti laia lo sen vung erawh saw chu Champhai Road tur, double lane tur niin ka hria. Kha kha an lai a hei ti hian. Khu ti khuan tuipui thleng thla tawh a, tlemin la thleng lo deuh ni khu zawk a na. Khu khu nia, a chhak tlang khi a chhuah chhohna tur a nia. Khi lai khi Keifang tlang kha nia. Hei North Khawbung Khuangchhip tlang kha nia, vawiin chu thlawhlaiah khawnge ka va vlog teh ang ka tia. Hei Khuangchhip tlang kha nia. Chuan he laia tlang lo lang hla saw Murlen National Park ho kha a ni ta. Hei hi ai hnai nakinah rawn lak leh kan tum ang.